Porque quisieron hacer de nuestra ciudad un lugar gris y callado. Nosotras luchamos por construir un Xixón cultural, social y políticamente vivo. Porque quisieron vendernos modelos políticos jerárquicos y al servicio de élites. Nosotras defendemos la creación de espacios de acción ciudadana directa y abierta. Somos Asturies surge de forma coordinada en múltiples concejos asturianos como un proyecto participativo y colaborativo que busca hacer de Podemos una herramienta al servicio de la buena gente, con presencia en todos los barrios y pueblos y en todas las localidades y concejos, capaz de desbordar las instituciones y devolverlas a la ciudadanía. Nuestro proyecto político para Podemos Xixón defiende que nos presentemos a las próximas elecciones municipales proponiendo una candidatura de unidad popular y ciudadana que verdaderamente sea capaz de impulsar la participación popular e involucrar a los movimientos sociales para ganar la alcaldía. Para ello, elaboraremos nuestro programa electoral de forma colaborativa, recogiendo propuestas en una asamblea social abierta, contando con los movimientos y agentes sociales, debatiendo y votando las propuestas entre todas y todos, de manera que solo se incluirán en el programa aquellas propuestas que tengan un apoyo mínimo del 50%. Queremos abrir, fortalecer y ampliar Podemos Xixón, impulsando asambleas sociales, encuentros ciudadanos y consultas ciudadanas que garanticen la participación popular en la política municipal. Creando círculos de barrio y círculos locales, fortaleciendo los distintos grupos de trabajo y garantizando que las portavocías sean múltiples, rotatorias y compartidas. Nuestra candidatura a la Secretaría General y al Consejo Ciudadano de Podemos Xixón quiere estar al servicio de los círculos y de la ciudadanía, de forma democrática y sin intermediarios. Proponemos que nuestra secretaria o secretario general no permanezca durante más de 6 años en el cargo y no sea candidato a la alcaldía durante ese periodo. Garantizaremos que nuestras cuentas sean siempre públicas y transparentes. Y además, suscribiremos un modelo de conciliación laboral y familiar para que todos y todas podamos participar, sin barreras de género, de empleo o desempleo y sin barreras físicas. Si quieres participar en las elecciones a la Secretaría General y al Consejo Ciudadano de Podemos Xixón, debes inscribirte en Podemos en la página participa.podemos.info. Solo necesitas conexión a Internet y un teléfono móvil. La votación se realizará entre los días 26 y 30 de diciembre en la página municipales.podemos.info. Con Somos, trabajamos en el Podemos que imaginamos y que necesitamos para ganar, porque somos Asturies. Somos Xixón.